17 Agustus beudôh jak bak lapangan tarek taloe ureueng inong. Nyang awak tarek PBB drom raya. Rubah lé inong geureubum lé rubah meujungkat aki u langét. Ureueng rata-rata ipakèk HP lagèe nyoe. Peuék bak media. Watèe meujungkat aki u langét, nyang na siluweue lejing ka keujeuet. Nyang hana siluweue lejing abéh ruhueng tambang teuh gob. Han tapeugah sakét até teuh. Watèe tapeugah iteunak tanyoe lé gob. Hai buet nyang ka tapeulaku uroe nyoe, ci kalon, puta nyan. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba, pi kheun? Lomba lari karong pi kheun? Lôb lam guni. Grôp-grôp lam guni. Ureueng Aceh nyoe hana gadoh-gadoh bangai. Até karu ipeulôb lam guni, até aman talôb keudroe teuh lom. Lomba nyang jeuet keu reuloh adab lom. Puta lomba, lomba makan keurupuk. Cok keurupuk lhat boh taloe yue pajoh bak aneuk miet bak rumoh sikula lom. Bak rumoh sikula, soe peugöt? Guru peugöt. Yue pajoh bak aneuk miet, meutangah aneuk miet pajoh keurupuk. Hana adab. Pajoh sira dang hana adab. Icang nyoe bak dayah tapeurunoe bèk lagèe nyan cara teumajoh. Tapi lakèe meu'ah na oknum guru lagèe nyan geupeurunoe. Nyan kon guru hana adab, memang guru biadab. Puta tapeurunoe nyang kon-kon nyan. Ci peugöt lomba sigoe nyang abéh gura lomba manjat pinang nyang pih han ék taeu. Cok bak pineung koh pucôk nyeh beuhaloh boh geumok beuglu. Alèh nyan meulhat keu ayan ya teuh. Ayan, pingan, dispenser saboh, kipah angén bangai saboh. Ureueng ék di gampông. Watèe ék nyan awak kamera peunoh, kamera ék laju rupanya. Watèe ék nyan han jeuet ék kareuna glu gilhô rueng ngon. Gilhô bahu ngon. Teukarak trok BO teuk hana pat gilhô, gilhô ulèe ngon. Ingon pih theun bak jak cok ayan. Maka hana gadoh bangai. Teududoe ka meutat-tat han ék theun awak miyueb, plak meulipat teuôt, bungöng rhot. Di ureueng nyang sikhan bak, watèe keuneuk rhot, hana geuteupat mumat, geumumat bak ngon, roh bak iliweue geumat. Iliweue maén bola isok. Man bru meutarek iliweue, kan ka suet liweue ngon lam kawan ramé. Bak pineung jeuet bak pineung ajaib. Pucôk ka ikoh, boh iteungoh iteubiet. Iboh pineung, pih boh pineung nyan iteubiet. Astagfirullah. Keumaah berarti sigoe-goe tasilap lé. Nyoe hana adab. Bèk nyan peugah, ci balek sigoe ukeue. Tanyoe syariat Islam berlaku. Hak ka ipulang di ureueng Aceh. Aci tanyoe ureueng Aceh sigoe, tapeugöt beugöt, bèk lomba nyan. Nya, takeuneuk mulod lagèe nyoe, ci peugöt lomba sigoe. Peue lomba? Lomba azan beugöt. Peugöt lomba azan bi hadiah beuleu. Na neukalon bak TV uroe nyan viral. Awak Aceh keunan sigoe, tho lé awak Meulaboh. Nyang ya azan ya Arab keunan. Juara dua ya Arab. Juara dua ibi hadiah lé peumeurintah Arab 3,7 miliar. 3,7 sigoe azan. Nyan 3,7 miliar nyan meunyoe ya Aceh 8.000 goe udép maté, udép maté, tazan han meureumpok péng dit na. Di Arab sigoe azan 3,7 miliar ju. Nyoe mulai malam nyoe nunggu ho ketua pemuda Peunteng ka. Ilôn gampông nyoe. Ho ketua pemuda lôn peuingat bak aduen lôn. Neutuléh nan ubena aneuk muda mandum, tuléh mandum nan aneuk muda tipèk bak meulasah. Wajéb azan sigoe teupeu. Maté geutanyoe singoh han tateumeung azan, azan pahala nyang paleng rayeuk. Ureueng teumaté hana geuteumeung azan teulah geusingoh. Teulah that-that. Cit tanyong bak Abati empat tukang seumeubeuet lôn favorit gobnyan, lôn ikuti gobnyan, mai gobnyan hana geuikot lôn. Oh, pandai geuikot lôn, lôn tiep malam saboh nyan. Ilôn lôn ikot gobnyan. Beutôi nyan, ata lam kitab. Pahala azan sampai geuyue tuka ngon méuh geuh, ya. Meusti na gob azan, tanyoe trok keunan. Takheun bak ureueng nyan, "Hai lôn azan sigoe, bèk lôn azan." Bila peureulèe takheun, "Cok méuh dua mayam keu kah bak lôn azan." Meunan geuyue tuka, nyan dub raya pahala azan. Maka aneuk muda nyang na di Peunteng, tuléh mandum ho ketua pemuda, tuléh tipèk meulasah, wajéb azan sigoe-goe saboh. Iseuôt ikei han kutem azan, han katem azan bèk duek Peunteng, han jeuet duek Peunteng u laôt duek. Geuseuôt-seuôt lé aneuk muda, "Teungku, lôn hana lagak su, Teungku." Nyan, nyan ceurita laén. Keu masalah hana lagak su nyan cerita lah. Laén teuk jeuet taatô, yue atô bak ketua pemuda nyang lagak su mugreb, sebab ramé ureuëng deungoe. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Oh, kureueng lagak bacut. Isya nyan ka mulai ureuëng ka ipuléh TV dum. Hayya 'alas shalah. Nyang hana lagak mubacut suboh. Nyan memang hana soe deungoe. Meunyoe nan keu imum dah lah. Keu imum dah di seumayang deh. Iji azan, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Beutôi Teungku Imum ideh bak kulah. Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe tuwoe irui seuôt, ka tuwoe ku. Itanyong lom bak Teungku Imum, ma kukheun lom. Isôn Teungku Imum bak kulah, bèk lé. Itamah lom lé jikon kheun lom bijeuet. Geusôn Teungku Imum, bèk bak mik kamoe su ideungoe lé ureueng. Peugöt lomba azan, peunteng, eh? Peunteng lomba azan. Kon mangat azan ku. Abati tanyoe peugah bak lôn, nyoe ka peugah rahsia abati. Abati peugah bak lôn, ilôn nyang han kujeuet nyang keu azan bangat. Ha, ilôn nyoe azan peugah lé abati han hase lom. Hai tén itheun mental nyoe beutôi. Antan taeu ka mangat that azan. Na ureueng Teungku na pah geupanyang su geulagak tapi salah azan. Bak hana mental. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu akbar. Peunteng nyan, beubiasa jih. Ureueng nyang hana biasa lagèe nyan keujadian. Ya, neukalon. Hai. Sidroe ureueng hana biasa geudong imum. Nyan dong imum ka mangat that dong imum. Meunyoe taeu syarat-syarat jeuet keu imum lam gampông, sang-sang meunyoe taeu uroe nyoe, han tateumeung lé ureueng beujeuet keu imum. Kok brat syarat jeuet keu imum, beukari, beupaseh bacaan, sampoe trok bak ayat nyoe beuradu bandua na paseh, dua kari, geuyue kalon soe nyang lagak su. Meunyoe teukeudi soe nyang bandua lagak su sampoe soe nyang ganteng ureueng, kan trok bak ayat nyan, soe nyang rapi pakaian, trok bak ayat soe nyang lagak peurumoh geuh, kan? Panyang nyan ceurita jeuet keu imum. Tapi uroe nyoe neukalon teuk, nyang jeuet keu imum ka geutamong aju, sa geutajak meuseujid gob pantang jih geuhok-hok aju ukeue. Padahai azan na meudeh. Nyoe kon imum. Cok mik pasang di bak bajèe nyoe. Mik ubeuet. Geudong keu imum, Allahu Akbar. Habéh Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Qul hu. Nyang dudoe, Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Deuh tadeungoe su kareuna mik inoe bak bajèe. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Teududoe abéh nyan sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Tu'oh lé ureueng likot. Amin. Hana biasa. Nyang keujeuet nyang hana biasa, neupeu treh. Nyang kamoe uroe nyoe bak dakwah iéjek lé ureueng mandum iéjek, "Peue dakwah gadôh peugah lucu kan peugah nyang nyoe-nyoe ci ék kah keunoe." Ka ék kah keunoe kuduek kèe kujuri, ku nyoe takah peugah. Nyang bak komen mama luma tantang leubeh malem jih ngon gob. Peugah engkan-engkan kan peugah nyang nyoe-nyoe gadôh peugah lucu rasa. Ci ék kah keunoe teuga keunoe puta ka peugah. Nyan, neukalon, maka mandum beubiasa jih. Hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita that tanyoe. Oh, ka trok ceurita droen. Hana tatuho piléh. Meunyoe ceurita meunoe peugöt lomba lôn peugah. Deungon peugöt lomba, peugöt lomba azan. Bi hadiah buleuen neu nyang lagak su untuk bila peureulèe tagaji ju ji meulasah tukang azan-azan. Ha, malèe teuh tanyoe inoe Samalanga, dayah ubé raya jithèe u luwa nanggroe, teuh tadeungoe ureueng azan seupôt. Allahu Akbar, Allah. Teuh tapike peue kapai Rohingya ka deungoe lom. Ka? Ha, meunyoe meunan peugöt lomba azan. Peue lomba lom tapeugöt? Nyan untuk memperingati Maulid. Nyan, nyak na mandum lam Quran, nyak leungkap udép teuh. Peue lom tapeugöt lomba ngku. Lomba ureueng inong, yo, lomba hafai Yasin Fadilah. Na tom deungoe ka nyan? Meurunoe bak bati. Lomba Yasin Tahtim. Hai Teungku, cit kamoe ka jeuet mandum, beusaré tabaca. Bila peureulée eunteuk siap Yasin Tahtim bak jaroe, Yasin Fadilah bak jaroe, teungoh baca nyan bila peureulée ka troh sikarau kheun abati geuboh siap, abati geujuri. Pok jaroe sigoe siap, pulon ju, tôp ju, tôp ju Yasin. Ya, bék eu lé keunan, cit ta-eu. Abati kalon pat nyang na salah. Ya, bila peureulée trok bak keunan gata. Bék sampai tanyoe meunoe ku lagée ureuëng baca Yasin jameun kana. Watée jak beuet ureuëng, watée beuet bak juri bak dayah nyan na pre baca Yasin, sai ka seupôt ka na Yasin. Rupanya teuh dudoe siap meukawen, ban lheueh meukawen ka talé Yasin-Yasin ju. Meureumpok lakoe nyang meunan-meunan bacut tiep malam bak bakso bakar. Bakmi, bakso, mi ayam, ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, ayam mati, ayam pokok jian ka rupa-rupa. Keudeh sabe, malam nyoe ka bak pasar malam. Pajan tabaca Yasin malam? Seupôt teungoh mugreb, inan bak tutoe batée iliek deungon pajoh rujak. Nyang keunyan buet. Nyan, ka meuploh thon rupanya hana kalon lé Yasin. Pajan barô kalon Yasin lom, nyang keu watée meuninggai lakoe. Teuka meuninggai lakoe nyang baru kembali kepada laptop. Ka kembali kepada Yasin. Manyét lakoe ka geuduek inan. Geuduek di sampéng manyét lakoe meugeuklik teuk. Sira geuklik, sira pép-pép lom. Geukheun bak lakoe, "Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh bau panas. Droeneuh na peunyakét lambung." Hana neudeungoe ata lôn peugah. Droeneuh meunyoe lôn peugah cit hana neudeungoe, meunyoe inong laén peugah neudeungoe. Ka meuninggai nyoe. Bang Din ipat sampoe rumoh, 6 buleuen ka sakét, hana ka meuninggai. Idong, iga nyan geudeungoe bak peurumoh ka lagée droeneuh. Idong nyan hana deungoe teuk peugah. Lagée-lagée nyoe ka neu teuk kupeugah bak droeneuh, uroe nyan bék neucok Honda Beat. Kuyue nyan bék neucok Honda Beat, bék neucok Nmax. Nmax neucok. Nyoe top kredit lôn. Nyoe listrik lôn bayeue. Aneuk miet bai pula lôn tanggong. Droeneuh mangat, lam kubu droeneuh. Mangat. Nyan that lakoe geuh lam hotel geuh. Teungoh pép-pép nyan geuseuôt lé ngon di sampéng, "Hai eu, bék kam pép-pép. Keuban na beugöt mandum meuninggai." Geupaleng ngon teungoh, "Ikah mangat ka peugah, ikah lakoe ka na meuninggai." "Hai dak lakoe lôn pih meuninggai." "Nyang keuh galom, ilôn ka." Bék neupeugah nyan, Nabi Muhammad meuninggai, mandum tanyoe akan meuninggai. Kan ka baca Yasin, Yasin keudeh. Nyang tidak geuklik baru kheun, boh toh di Yasin keunoe. 18 thon atau geuh lé Yasin. Nyang keu baru geumat Yasin lom. Sira geumat Yasin nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Entang ka adoe lakoe si Yasin. Teududoe geutôb lom, sang-sang jeuet keu mantong. Padahai nyang keu jameun ureueng jih watèe buet mantong takreb na Yasin. Teugeulét-lét lé Abati. Nyang keu nyan, nyang na Yasin, teududoe hana lé. Dudoe meugeusambong di Yasin. Yasin ka geutôb. Meugeusambong di wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, geupubuet amin lah Yasin. Bak ala siratim mustaqim, siratal ladzina meutamong. Nah, gara-gara hana biasa. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe peugöt lomba, lomba Yasin Fadilah. Peue lomba lom? Lomba tajhid manyét. Bila peureulèe aneuk muda peugöt lomba tajhid manyét, cara seumayang manyét, peunteng kan? Ngat tatu'oh. Hana deungoe lé sang nyoe. Ilôn ka serius, ku droeneuh gohlom. Peugöt nyan. Hai, mi eu. Meusti meulinggai ureueng agam. Nyoe daerah droeneuh meusti meulinggai ureueng agam. Cit baca doa kiban. Allahummaghfir lahu, nyoe kan? Aci cidi nyoe, nyoe awak dayah hana sidot. Awak dayah lôn duri, awak dayah hana peugah ureueng droe keuh. Ka, ureueng agam watèe maté, Allahummaghfir lahu. Ureueng inong, Allahummaghfir laha. Meunyoe teukeudi dua droe meuninggai, agam saboh, inong saboh, kiban takheun? Lahu laha. Nah, nyoe gampông kan ka meuramah. Allahummaghfir lahu laha warhamhu ha. Nyoe keuh peureulèe beuet. Tajak bak gurèe-gurèe phon kon ju nyan ata nyan meuphon-phon. Ban tajak ipa bak Teungku Zakaria, ban tajak geuh nyan. Ata nyan ju pafai lé, huwa, huma, hum. Hiya, huma, hunna. Anta, antuma, antum. Anti, antuma, antunna. Huwa seorang laki-laki. Huma dua orang. Hiya seorang perempuan. Huma dua orang perempuan. Meunyoe meunan huma, dua droe ureueng agam huma, dua droe ureueng inong huma, sidroe ureueng agam, sidroe ureueng inong, dua geuh cit huma. Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afihi wa'fu anhuma. Ka tatu'oh meunyoe dua droe. Ka, teukeudi di Panté Iréng na ureueng kon agam kon inong. Bencong. Lahu kon laha kon, peue takheun? Lahé. Lahé takheun. Allahummaghfir lahé. Warham he. Wa'afihi wa'fu an he. Wa akrim nuzula he. Beutôi malaikat, awak baca brat lom lahé. Nyoe keuh peunteng beuet. Ya, watèe bencong tapuwoe keu agam, ya Allahummaghfir lahu. Ya, maka peugöt lomba tajhid manyèt, cara seumanoe manyèt, cara peugafan manyèt, peunteng. Meunyoe keujadian lagèe Palestina, neu pat padum blaih ribèe droe ka maté ureueng. Tanyoe i Aceh ka lheueh tarasa keunong tsunami jameun, dub na jai maté ureueng. Soe seumanoe, Teungku meutuah? Nyang habéh gura watèe maté ureueng i Aceh, nyang seumanoe awak luwa ija. Icok lé awak luwa, ipulop lam kantong jeunazah, itarek icrak prak, icrak pum, itiek lam moto. Dudoe ijungkat brum, ikueh lé beko pam pum, icok manyèt bum, itiek keudeh. Tanyoe nonton bak TV peue takheun, "Alah, bèk lagèe nyan buet keuh. Ukok brok buet. Geutak meu Yahudi buet keuh. Lagèe nyan ka tumpah manyèt." Itanyoe i luwa TV. Awaknyan ipat keureuja. Adak meusangkira ideungoe lé awaknyan tukang keureuja ikheun, "Ah, meunyoe bèk Yahudi, jak droeneuh keunoe. Ah, droeneuh Islam, jak droeneuh keunoe, bah kunonton lakèe tu." Dub na jai maté ureueng keunong tsunami. Padahai meunyoe ibeudôh ureueng nyang pat dub na jai ureueng beuet di Samalanga nyoe. Teuta-eu dayah di Samalanga meusambong. Waled Nu dub na, bak Abu Mudi dub na. Alèh nyan dayah Uwui ho meusambong trok Batèe Iliek. Meunyoe tabeudôh ureueng-ureueng dayah mandum tajak cok manyèt dua-dua saboh-saboh sapo. Dua boh hanjeuet taseumanoe. Ah, takheun siuroe ék dua boh sapo, dua boh sapo dub noe jai geutanyoe sanggob seumanoe manyèt, mandum ék taseumanoe, mandum tapeugafan, mandum taseumiyueb deungon göt. Tapi teunyata kon, geutanyoe uroe nyoe jeuet keu peunonton, gob laén peumaén. Nyan, sifeuet geutanyoe ureueng Islam. Geutanyoe meunonton-nonton teuk, taipeubuet gob pih salah. Taipeubuet gob peugah, "Hai, lagèe nyan buet, kok brok buet lagèe Yahudi." Oh, ci jak kah nyang keu Yahudi keu lé ureueng. Nyoe ka saban lagèe ureueng ejek tukang dakwah teuh. Lagèe nyan dakwah, buet lagèe nyan dakwah, keu kapiôh keudeh, ha, mubuet droeneuh. Nyoe lampu-lampu le udép malah. Ada kiban cerita nyoe dakwah. Nyang ka reuloh tanyoe mi, nyang sigoe tiyo reuloh mandum-mandum ka. Nyang ka reuloh lampu lah. Kai lé. Meunyoe meunan peugöt lomba. Peue lomba lom tapeugöt? Nyan. Ukeue kan, nyoe beuna ide nyoe bak aneuk muda, bak ketua pemuda Panté Iréng. Ukeue tapeugöt lomba bila peureulèe na lomba tahfiz Quran. Lomba hafai Quran. Meunyoe ta-eu uroe nyoe, hai kon hana peunteng Quran nyan, peunteng kan? Ha, memang meunyoe ta-eu kan hafai hana peunteng, peunteng tanyoe nyang peunteng beujeuet Quran. Tapi uroe nyoe ci neu-eu kalah that tanyoe ngon Jawa tu. Watèe buleuen puasa ipeuleumah bak TV, bak Indosiar, aneuk miet Jawa ubé-bé teuk jihafai Quran ku. Na nyang ipeugah teungku meunoe telepon lôn, "Uma hayeue that teungku, pakon umu 6 thon jihafai Quran ku, 6 thon." Umu 6 thon jihafai Quran, jeuet bulak-balek Quran, dari keue u likot, dari likot pat nyang talop jeuet. Ipeugah bak lôn, lôn peugah lôn, dia pandai that theun talông. Lôn peugah lôn, padum thon umu? 6 thon. Hana hayeue lôn peugah. Hayeue that gampông lôn lam. Ilôn pandai kuat theun talông teuma kan? Hayeue gampông lôn, itanyong, i gampông droeneuh padum thon teungku umu? Lôn tanyong, bak hi meugampông kah padum thon? 6 thon ipeugah. Lôn peugah lôn, hayeue gampông lôn, umu 60 thon han jeuet Fatihah. Nyan nyang leubeh hayeue. 6 thon ureueng jih hafai Quran, that jok, that ramé ureueng jok seudeukah. I gampông lôn 60 thon Fatihah han jeuet geumeuseudekah hana tojok. Teuk baca Fatihah, yo, tanyoe, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Arak baroh tasôi likot, amin. Bila peureulèe tapeugah tiga, lomba tahfiz Quran. Cit tabi hadiah gula geuh abang nyan. Mita cara. Lakèe bak keudè, lakèe bak pejabat-pejabat, pat nyang mungken. Hai Teungku, hai bi lé pejabat, lakèe bak pejabat nyang ibi. Nyang leubeh-leubeh lagèe nyoe mangat that cara lakèe bak caleg ju tajak, mandum ibi. Nyoe teungoh nyoe cit teungoh ijok-jok seudeukah lewat. Watèe ka lewat baru hai bi lé. Tapi alhamdulillah caleg nyoe gèt mandum. Insya Allah, alhamdulillah saban ngon caleg-caleg awai. Ka? Hai meusti caleg gèt. Hai meunan awak peugah brok lom. Tameulakèe, ya Allah Tuhanku, nyoe bina caleg-caleg nyang na inoe mandum, ya Allah Tuhanku, kali nyoe, nyoe lôn lakèe lôn nyoe. Ya Allah Tuhanku, neubi keu awaknyan caleg-caleg nyan mandum, ya Allah Tuhanku, meunyoe hana talôi beumeunang mandum. Ka? Hai, lakèe sidroe-droe brat. Meunyoe ka ijak meurumpok pribadi yue meudoa nyan ka, nyan ka na tarif doa lom. Ha, nyan Teungku neumeudoa keu lôn beulewat kali nyoe, 15 juta. Engkau meudoa 15. Ha, sebab keu caleg, nyoe ureueng-ureueng biasa nyan laén. Nyoe yue raja-raja ié saboh-saboh kaca kuah nyan, jeuet dak 20 ribèe. Ha, nyoe meunyoe beulewat keu caleg, Teungku, 15 juta. Nyan lewat, lewat 15. Ha, meunyoe lewat lé tamah lom. Nyang beureukat meudoa keu caleg nyang pat Teungku seudeukah 20 ribèe. Oh, bukan. Mangat meudoa beulewat droe ku. Bukan. Bubuet ka keunan cerita. Teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugöt lomba tahfiz Quran. Bila peureulèe, nyang hafai sijuz sijuta tapi. 30 juz, 30 juta. Bila peureulèe tatamah beu untuk beuleupah jak umrah paleng ubit. Ya, ka leupah jak umrah, ya, peugah ke. Bila peureulèe tapeugöt di Pantai Iréng, gabong tu. Gabong antara ureueng tuha ngon aneuk miet. Nyang taeu soe carông tu. Ha, bèk peugah nyoe kamoe aneuk miet di kuna tapeurayeuk awaknyan, tapeurayeuk mental, tapeubangkit mental. Nyang gura awaknyan tapeurayeuk, nyoe ka ubeut aju. Ha. Nyoe Teungku tapeuék aneuk miet nyoe ngak seumangat. Aneuk miet taseumangat, itanyoe nyang tuha ka gadôh seumangat. Ha, nyoe kali nyoe beuseumangat mandum, sigoe ukeue teuk. Bila peureulèe aneuk muda, aneuk miet nyoe gabong ngon ureueng tuha. Aneuk miet nyang jeuet hafai sijuz 1 juta, 30 juz 30 juta. Ureueng tuha teuk, nyang kamoe-kamoe tuha roh sigoe. Nyang taeu teuk puta geuhafai nyan. In kuntum mu'minina waladdallin. Afala ta'qilun? Uma salah droeneuh Abu. Salah, ha? Salah. Berarti hana meurumpok hadiah lôn. Droeneuh meusijuz hana leupah, berarti droeneuh berhak mendapatkan hadiah jus wortel. Kamoe-kamoe tuha peugöt lomba sigoe, lomba hafalan ayat pendek. Bèk panyang-panyang ri, ayat-ayat pendek nyang ka tuha-tuha nyoe, cit tathèe sigoe. Taeu na peue takhém nyan. Kan? Doa manoe junub. Na nyang doa manoe junub ka tuha geuh. Ka geumat ie bak jaroe, ka geudong bak mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb ka hana kheun-kheun lé. Pane na buet geureubang-geureubong meunan. Tuwoe ku lé. Hai kumanoe na doa na ukheun. Allah, Allahumma laka sumtu. Ya, meunan tapeugöt lomba nyan. Ya, habéh tapeugöt lomba nyan, baru tapeugöt santunan aneuk yatim. Ukeue i Pantai Iréng tampil beda tapeugöt. Kon hanya aneuk yatim tapi santunan. Bila peureulèe mama tapi. Teuk tayue jak aneuk yatim, tatanyong mak keuho nyan. Mantong mak, mantong pat mak keuh, pat, hoi. Mak, keunoe mak, geuhôi pat geuchik. Ha, ubena mak aneuk yatim tayue dong mandum keuh. Aleuh tasantunan aneuk yatim, aneuk yatim tabi jakrong, tabi bajèe aneuk yatim. Di ulèe pulo, di ulèe pulo lo Krukuh. Watèe lôn tuan dakwah, ban mantong lam Maulud Barosa. Ibi santunan aneuk yatim, sidroe aneuk yatim sijuta. Aneuk yatim 32 droe, 32 juta. Alheuh nyan boh manok, breuh ini leungkap. Alheuh nyan na ibi kaméng lam sapo-sapo. Kaméng ibi. 32 droe aneuk yatim, 32 boh kaméng. Lôn pidato, Ulèe Pulo, gampông Ulèe Pulo. 32 boh kaméng ijok. Nyan neukalon. Itanyoe ukeue lagèe nyan tapeugah. Lheueh tabi aneuk yatim, ha, baru tatanyong mak. Idroeneuh puta kamoe bi kheun Pak Geuchik. Puta kamoe bantu. Beutôi lé ureueng inong, lé mak aneuk yatim. Puta teuma neubantu Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi PKH. Hai boh manok ka lheueh neubi, minyeuk ka na, breueh ka na. Kok nyang galom na, cit neupeugah. Nyang ka na bèk peugah lé. Nyang galom na, beutôi lé mak aneuk yatim, nyang galom na geulantoe yah. Thon Pak Geuchik ndeuk, ho aneuk muda kak? Soe jeuet bantu kak nyoe 15 thon? Ya, lagèe-lagèe nyan tapeugah siat ta sigoe keu. Hai tantang bak tapeugah keu lucu, tapi beuna lagèe nyan cit tapeugah kan? Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keu taperingati Maulid Nabi. Ka. Keupeue tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ci deungoe beu ulôn peugah. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Tuhan, donya nyoe cukôp hina dalam pandangan Allah. Hana yum donya nyoe. Geupeugah lam kitab, andai kata donya nyoe teuh lheueh geupeugét lé Allah Taala, na yum bak Tuhan, ada harganya pada Allah. Dub sayeuep jamok, dub setimbang sayeuep jamok na yum bak Tuhan, dub nan mili na yum bak Tuhan, sunggoh meusaboh tijoh ié han geubi keu kafé lé Allah. Sangkira donya na yum bak Allah. Hana deungoe lé mi nyoe. Sangkira na yum donya nyoe bak Allah, sunggoh Allah Taala han geubi ié meusaboh tijoh keu kafé, tapi donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ci taeu teuk uroe nyoe kafé-kafé sang-sang seucara kasat mata leubeh seunang kafé ngon geutanyoe. Ka nyoe mi ka? Ci neueu kafé tu. Cristiano Ronaldo sigoe meu'en bola, ibayeue péng Cristiano Ronaldo nan tuduk, sigoe meu'en bola. Meunyoe ibloe samalanga nyoe, ban saboh samalanga ibloe. Sigoe meu'en bola. Man dit na le ka jih meu'en bola. Nyan sigoe icok péng meu'en bola, ibloe ju samalanga, mandum ureueng ibloe dalam. Geuneuk teubiet geuchik bak takue bajèe mat. Ho, Pak Geuchik, droe-droe ka lheueh bayeue gua. Nyan ban kaya kafé limpap. Kaya that jih. Nyang aneh tanyoe ureueng Islam, doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Itanyoe keu na doa kaya mi kan? Na peureunah lôn peurunoe doa kaya? Adak na doa pih han item kaya keupeue na. Doa kaya sabe takheun, "Allahumma in kana rizquna," meunyoe ramé teuh. "Allahumma in kana rizquna fil ardi," ya Allah, "fa akhrijhu," oh Tuhan, meunyoe na rezeki lam bumoe, "fa akhrijhu," neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langèt neupeutreun. Ata-ata i langèt neupeutreun bak Tuhan. Ameunyoe treun roket nyoe antoh jak. "Wa in kana ba'idan faqarribhu," meunyoe jaoh neuputoe. "Wa in kana qalilan fakatsirhu," nyang niet neupeuleueh. Macam tapeugah bak Tuhan. "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum lam baca doa, Al-Fatihah. Ban geutrön meulasah ka gadôh silop. Geuwoe u rumoh ka gadôh tangen. Manok lam geurupoh ka maté. Héh, teukhém geudoa-doa kaya, peue nyang na habéh kèe. Anu, doa-doa kaya na, tapi tanyoe han geupeukaya Tuhan. Keupeue han geupeukaya? Supaya bèk panyang proses di akhirat. Hikmah geupeugasien. Nya rupanya, nyoe hikmah jeuet keu umat Muhammad. Nyang le geupeuriksa ka ureueng kaya di akhirat. Man nyoe ureueng kaya geupeuriksa ngon kibahan, ci neueu watèe idrop bupati, idrop gubernur, idrop menteri, nyan sidang mantong 3 buleuen hana habéh-habéh sidang. Pertanyaan meureutoh boh pertanyaan harus dijaweueb. Nyan brat neukalon, kok trép gubernur teuidrop, kok trép sidang ngon han lheueh-lheueh pakon kaya le péng. Tanyoe gasien pane trép ngon. Itanyoe pancuri gob, icue péng rakyat, bah icue péng nanggroe, icue meurusan kok panyang. Itanyoe pane, tanyoe gasien ngon paleng-paleng cue silop gob meulasah. Man cue silop gob kan pane adak hana meutrôp bak Kapolsek seuleusai. Iteumeung lé po imat bak takue bajèe ma geukah cok silop kèe ka pulang pahan. Cok pulang deuh ka abéh urusan. Maka proses di akhirat nyang trép ngon ureueng kaya. Ureueng kaya ban geutanyong, pertama geutanyong iman, geutanyong Islam, geutanyong seumayang na ka seumayang. Geujaweueb lé ureueng kaya, na, na, tapi le tinggai. Peujeuet tinggai, sibuk. Moto keumeukoh lam blang, moto meu lam blang, moto biko lam neuheun, moto nyang jak-jak bak jalan Hiace na meulhèe boh. Ahli nyan keudè na meupadum boh pintoe, nyan sibok ngon nyan. Maka tinggai seumayang. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geujaweueb lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Geuseuôt lé ureueng kaya, "Pane na, hanjeuet kuteun deuk lambung." Asai ka kuteun deuk ka ié, ka ipeudeh até, han jeuet. Ureueng kaya hanjeuet geuteun deuk, itanyoe ureueng gasien hanjeuet troe. Asai ka troe ka, itanyoe ka agak banyak ié beudôh. Tajak bak khauri blang pajoh dua-dua boh bruek si kaméng, nyan dudoe ka sadeue droe bateueng. Itanyoe lé ngon hana kawoe, kuwoe lé. Kali meukarat deungon troe, ya, meukarat ngon deuk, ya. Keujiek tapeuya ureueng kaya mangat that, nyoe meunyoe deuk ni singoh, kok ya keuh? Ureueng gasien hana tu'oh peuya tu. Tapeugah nyoe meunyoe deuk singoh, geutôk cit, tapi sabe deuk peue singoh lom. Tapeugah meunyoe troe ni singoh, nyan cukôp ya, cukôp seunang até. Nyang keujak hana tatu'oh peue susah ureueng gasien, jika susah droe tu. Nyang mangat tapeuya keu ureueng kaya tu. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Tu'oh lé ureueng kaya, geuhaba nyan cit le tinggai. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na boh jakeuet?" Kôb jai ureueng kaya hana boh jakeuet. Padahai ureueng kaya meukat-meukat dum nyang harta tijarah, andai kata geuboh jakeuet mandum, hana susah tanyoe gasien. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak u Tanoh Suci?" Kôb jai ureueng kaya-kaya hana leupah u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak beuet?" Kôb jai ureueng kaya hana jak beuet. Ureueng kaya lakèe meu'ah bu, nyoe kon tahina ureueng kaya. Peue meubak beuet, meubak dakwah payah geujak ureueng kaya. Nyoe lam kawan nyoe na ureueng kaya. Pat takue. Ureueng kaya hanjeuet geuduek lam naleueng. Ureueng kaya hanjeuet keunong embon. Nyan mi kan? Nyang duek-duek lam lapangan nyan kon ureueng gasien mandum. Peue meulang embon, meulang éh tatiek jeuet tanyoe gasien. Ureueng kaya hanjeuet meujaga malam. Ureueng kaya dak geujak bak dakwah siat deungon dakwah beudôh jak woe laju, keucuali peureulèe droe geuh lagèe-lagèe nyoe keuadaan. Siat sagai. Nyang jak bak dakwah nyang teulat woe kon ureueng gasien. Nyo kan? Nyang awai jak bak dakwah nyoe ureueng gasien. Awak meukat balon teungku gohlom trok jih ka trok. Mangkang gasien. Awak meukat kacang nyan, poh 6 ka trok jih. Teungku poh 9 trok. Lagèe pantôn bunoe, jalan-jalan ke Bekasi, jangan lupa membeli putrasi bunoe apa? Oh, Adam Sari. Jalan-jalan ke Bekasi, jangan lupa beli Adam Sari. Adam Sari. Aku telat datang kemari, hujan lebat sekali. Balah pantôn bunoe, bèk neuyue lé, hanjeuet ulèe, ya. Ka. Meunyoe meunan cit neukalon ureueng kaya, geutanyong na jak beuet, kôb jai ureueng kaya hana beuet. Sibok ngon keukayaan. Geutanyong bak ureueng kaya na jak u Tanoh Suci, na amar ma'ruf. Le that peurtanyaan di akhirat bak ureueng ka. Maka nyoe keuh hikmah geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad gasien lé Tuhan. Nyang keujeuet bèk susah keu gasien, Nabi tanyoe gasien. Ureueng gasien hana le geuteumanyong lé malaikat. Geutanyong bak ureueng gasien Islam. Tu'oh ureueng gasien Islam lah. Na seumayang? Tu'oh ureueng gasien, ho tajak mah hana seumayang. Laén péng na buet teupeu. Kan kadang sibok. Tu'oh ureueng gasien hana sibok lom. Neuheun-neuheun gob. Blang-blang gob. Ilôn kulakèe padé teugai ureueng nyan. Na sigoe padé cok pulang. Cok pulang blang. Seumayang-seumayang uroe ku. Nyoe na seumayang. Ya kan? Ka habéh. Meunyoe seuleusai seumayang, geutanyong keudua, na puasa. Beutôi lah ureueng gasien meunyoe puasa cit sabé-sabé puasa. Tanyong malaikat, "Man peue jeuet sabé-sabé puasa?" Beutôi lah ureueng gasien, "Hana peue pajoh." Nyoe kan sifeuet Nabi Muhammad, kan? Nabi Muhammad teuguwoe rumoh geutanyong bak peurumoh geuh Aisyah, "Aisyah, na lôn ya Rasul, peue na makanan nyang jeuet tapajoh ka jula, dak sadoe ka poh 10 uroe." Teuguwoe Nabi meuseujid, geutanyong bak Aisyah, "Peue nyang jeuet tapajoh?" Beutôi lé Aisyah, "Hana sapeue ya Rasulullah." Nyoe tajak bak depu, depu di apui, hu keudroe. Hana makanan sapeue. Oh, gét, gét. Meunyoe meunan lôn puasa nyang keujeuet, puasa sunat, keujeuet niet watèe jula, kan? Watèe hana peue pajoh. Tapi bèk model lagèe lakoe tanyoe. Geutreun di meuseujid, piôh bak keudè kupi, kupi lhèe saboh glah, tamah pulot dua boh, pisang goreng lhèe krèk, Indomie reuboh saboh. Woe rumoh barô tanyong bak peurumoh, "Peue na jeuet tapajoh?" Sôk peurumoh, "Hana sapeue, hana neupuwoe, lôn puasa." Tanyong peurumoh péng 20 bunoe neuba, ka habéh pajoh pulot ngon ie. Geuteu'oh lé peurumoh neujak lét ma neujak. Peue puasa? Ka gét troe barô puasa. Meunyoe meunan cit neukalon bak ureuëng gasien. Geutanyong bak ureuëng gasien, na seumayang? Na. Na puasa? Na. Geutanyong sipeue teuk bak ureuëng gasien, na beuet? Geutanyong lé ureuëng gasien, i sampéng dayah rumoh. Hana tuho jak malam, keu keunan lôn jak. Duek-duek ngon abati nan. Ah, hai malaikat, gaga bayan, tajak bak pasar malam. Ci neukira keudroe, neubalon 15 ribèe saboh. Aneuk miet nam. Man 15 ribèe, meunyoe tabloe nam, meunyoe tabloe breueh ka sikhan that. Nyang keuh hana kujak, pulai lakèe bakso, lakèe nyoe, lakèe jih, hai teuke awaknyan, nyang mintu bak keuieng teuh. Aneuk miet, nam boh mandum. Ubeut-ubeut that mantong. Nyang keuh inoe bak abati inoe malam duek-duek, deungoe-deungoe surah po teuk, iba lé na ureuëng nyang intat aneuk teuk, iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igok ngon boh iték ijo, i poding ngon beulukat. Tamah darah watèe na gob akikah. Ha, gob si akikah nyang keuh nyan tambah darah. Ya, tambah darah. Sithon tiga gob akikah, sithon tiga tambah darah. Ureuëng gasien. Ban geutanyong nyan, na beuet, na, ka beda. Ci geutanyong, na puasa, na seumayang, na beuet, ka beh. Laén hana geutanyong bak ureuëng gasien. Jakeuet. Keupeue jak tanyong bak ureuëng gasien lé malaikat? Ban geutanyong bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureuëng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn, lôn, kheun bak malaikat, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe ka meuninggai ku barô, nyoe ka gantong, nyoe ka sidin teuma lawét nyoe peusapat. Mangat that jih ureuëng gasien. Jakeuet hana geutanyong. Cit hana wajéb jakeuet nyang hana trok nisab. Blang-blang gob nyan peurusan jak keumeukoh sagai bak gob. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyong bak ureuëng gasien, nyan inan. Tingkat nyan pre dua boh masalah ka mangat that udeb di akhirat. Jak u tanoh suci, jak tanyong bak ureuëng gasien. Na jak u tanoh suci. Beutôi lé ureuëng gasien, peue jak u tanoh suci? U tanoh mirah dak kujak. Uroe nyan na reuncana keuneuk jak tanoh mirah sigoe intat linto sima. Watèe jak intat linto sidin watèe nyan, peurumoh sima. Ka kuék lam moto ri, lakèe péng awaknyan. 150 jak woe, na péng kèe kutrön lom. Meunyoe meunan ureuëng gasien le pre pertanyaan di akhé ka tapuwoe bak thot, donya geupeugah lé Allah hina. Tapi donya nyang hina nyoe nyang aneh, na di dalam donya nyoe barang nyang mulia, nyan nyang aneh. Donya hina, tapi barang dalam donya na nyang muli, peue nyang mulia. Nyang peurtama, Ka'bah Baitu, na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na tutoe mulia, na buku mulia, dan na makhluk nyang mulia. Sini kalon tu, nyoe cerita keu Nabi Muhammad. Teumpat nyang mulia nyang peurtama Ka'bah Baitullah. Nyoe teumpat nyang paleng mulia, cahya sampoe teumbus ban tujoh lapéh langét nyang na deuh kalon malaikat. Saboh. Nyang keudua, teumpat nyang mulia masjid. Al-Masjidu Baitullah, masjid juga rumoh Allah, saban ngon Ka'bah Baitullah. Dua. Nyoe singkat. Nyang keulhèe teumpat nyang paleng mulia, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Ma rumoh nyan na lom di Aceh uroe nyoe? Langka barang. Pat cit nyang na uroe nyoe nyang keu rumoh beuet. Dayah-dayah, balèe-balèe beuet nyang na ureuëng beuet Quran teuh mughrib. Rumoh tanyoe na lom ureuëng beuet Quran? Hana, jameun sineuk lagèe lôn peugah bunoe. Di meuseujid rab rata-rata seupôt mughrib. Yasin. Di meuseujid Yasin. Rumoh di sampéng meuseujid, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot uneuen meuseujid. Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureuëng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot meuseujid, nyan barô aneuk miet beuet biasa lheueh ba jameun. Jameun aneuk miet ubeut beuet nyoe hana jak jok bak teungku, i rumoh geuseumeubeuet ilée, lhée goe tamat barô geujak jok keudeh bak dayah. Uroe nyoe ban lahé kon ban céh ka tajak jok bak dayah. Peue hanjeuet jok, kon hanjeuet jok. Uroe jih jameun geupeubeuet keudroe ilée rumoh. Nyang rumoh rata-rata rumoh le teubaré a, li baré i, le baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. Rata rumoh. Watée mugreb padahai panyöt-panyöt tem jameun. Yah hai teungoh geupajoh bu, geukheun bak aneuk, "Beuet ju!" Cok Quran beuet. Gadoh-gadoh aku geulak wa keu ngon geulungku. Geulungku sampéng geuh. Geumat-mat geulungku nyang nyoe keu geulak wa deuh. Kheun ju. Nyang teungoh pajoh bu. Icok dan namiet buka Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh pamingki baré kom in kuntum. Yah deungoe pajoh bu. Usôh lé yah nyoe ngon kanat nyoe kuglawa ma keuh. Poh ka kheun. Aleh teubaré anun teubaré na keuh baré kom anak kom bak in kuntum. Neu ayah jameun. Teungoh geupajoh bu geuteupeue aneuk geusalah. Teungoh geupajoh bu geukeubah pingan bu geupeurunoe aneuk. Ayah lawét nyoe aneuk salah i sampéng. Lalée pajoh bu keudroe geuh. Hana geuteupeue lé meudroe kah jeuet. Man tinggai reman-reman mantong ayah lawét nyoe. Emang geuwoe siap geutumpang keuieng tupi, tupi Morris geupakée, lagée tupi koboi peurabé guda. Keunong ileue li keutak, sipatu meuranté lom keunoe lagée balheueh putôh ba ikatan. Dan geuwoe siap, teungoh geuduek sa geunonton TV geupiep rukok, i peurumoh teungoh peusiangkot idéh. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ho neuh, nyoe pat." Neupeubeuet aneuk-aneuk miet siat, neueu lé kok batan, ka lalée ngon HP, lalée ngon TV, droeneuh hana eu siat. Lôn sagai hai patéh lé. Geubeudôh yai geutumpang keuieng. Geukheun lé yah, "Peudeueng HP! Kupaih HP-HP bak bintéh deuh!" Teuta eu yah keureuh that. Ingat teusang meunyoe lagée nyan prinsip yah bakongan deungon beureukat. Rupanya tukang meukat bakong yah. Cok Quran. Bagi cok Quran lé. Cok Quran lé aneuk miet. Peuduek teumpat dai. Bék nyan, hana adab. Mata yah, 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 kamu pun dah hana adab, wah. Tak ka trép that yah ila buhan haji. Kan? Pinggang ija krong beugöt bacut, bék lagée nyan ngon ileue, hana adab. Ayu pinggang ija krong lah. Ibeudôh aneuk miet cok ija krong, ija krong yah, jigulong ija krong ka ubé ban Honda raya. Geukheun bak aneuk miet, "Pat!" Itunyok dia lagée bak tanyoe bak aneuk kôm. Cikheun! Bismillahirrahmanirrahim. Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh ipamingkiyum baré kom in kuntum. Yah, iteungoh. Geuseuôt mai daripada depu teungoh geucroh eungkot. Hai eu, puta ka ikheun lé si nyak nyan. Aleh teubaré an, teubaré na keuh ipambaré kom pané in kuntum keu aneuk kôm. Geuseuôt lé yah, nyang keu ka lôn peugah nyan patéh. Bak kali kupeugah hai patéh, padahai meudroe geutanjeuet. I sampéng hana geujeuet. Hana, ya beh gura Quran hana jeuet, trok bak peulajaran donya pih tan jeuet, agama tan Pancasila han. Malam singoh ka buku teuma, peulajaran teuma sikula. Geukheun bak aneuk sikula. Putai peurunoe lé guru. Membaca apa? Jak sikula gob, jak sikula kah. Ka eu lôn jameun, hana kujak sikula, tapi jeuet keu toke. Ceng lé aneuk, toke peue yah? Toke sawét. Ci, buka aju. Buka cok buku, buku budi jameun. Kheun dan mi ci kheun. Kheun dan i, n, i, ni, beuh, u, bu, deuh, i, di, ini, budi. Diah geujeungeuk lam buku. Keu na gamba aneuk miet agam saboh, ka beutôi budi nyan. Yah gamba geubaca hanjeuet. I, n, i, ni, a, deuh, i, di, tambah keuh, beuh, u, bu, deuh, i, di, ini, adik budi. Geukeureuléng lom, oh, nyoe ka beutôi leubeh ubeuet jih dari abang nyoe, ka beutôi nyan. Nyang duek carông yah. Alèh nyan dudoe I, N I, ni keuh A, K keuh E, K tambah keuh B U, bu, D I, di. Ka panyang. Meuhana teuh ulang lé aneuk. Ikheun bak ayah, kiban pat taulang nyoe. Geu-eu teuk na gamba ureueng tuha mat tungkat. Geukheun lé ayah, "Ini Abu Cik Budi." Geugrôp-grôp ma likot, "Kon Abu Cik, oh, kakek." Saban jih saboh tujuan. Nyang gura paih na gamba binatang. I, N I, ni, L E, le, tamah M, B U, bu. Ini lembu. Geujeungok gamba leumo na iku-iku ka beutôi teupeurang kot. Teududoe trok bak gamba eungkot, I keuh A, K tamah N kan, ikan. Bang, oh, ka beutôi, nyan ka beutôi eungkot. Ha, teududoe rupanya meunan teuh gamba bu. Encong bak kayèe, I, M, I, ni, M, O, N, yeuh, E, yè, tambah teuh. Anjing ulang namiet. Tanyong lom bak ayah kiban, Pak, ha? Geuteumai bak ulèe aneuk miet geuputa, kop bangai rugoe jak sikula. Ini si Bin. Na leupah Malaysia beureukat. I Malaysia keu buoh Ben ikheun si Ben. Nyang keujeuet awak tanyoe nyang trok Malaysia, nyang keu peulisi Malaysia si Ben ikheun. Ka trok si Ben bah. Ilôn watèe trok keudeh meunan puta si Ben. Hai buoh deungoe. Keu peulisi si Ben ikheun. Meunyoe teupeue lé peulisi Malaysia, soh Malaysia ilét rat nyoe mandum nyang langue. Nyan ka lheueh. Nyan dub nan yah. Nyang keu nyoe model nyoe roh nyoe ko. Nyan meunyoe bak komen, carông jih ngon tanyoe, carông jih, hai bijan, hai bulan, bulan, nyoe padahai meuikra, leupah. Nya, meunyoe meunan ka, tapuwoe bak thot lom. Ci deungoe. Donya hina na teumpat mulia, maka teumpat mulia meuseujid mulia, ka, Ka'bah mulia, rumoh ureueng beuet, teumasok rumoh nyang na aneuk yatim nyang mulia. Ka, jadi nyoe teumpat mulia. Alèh nyan na buleuen mulia. Dalam sithon 12 buleuen, na saboh buleuen geupeumulia lé Allah, itulah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam, malam mulia, geuboh nan malam Lailatul, kan aneh kan? Teumpat mulia na nyang hina itu, geupeue na di teumpat nyang hina na barang mulia, peue Tuhan. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe, uroe mulia, yaitu uroe Jumaat. Nyang uroe neukalon. Nyang teuk na watèe-watèe mulia lom, bèk tabahas mandum, bèk dua teumpat mantong. Alèh nyan nyang leubeh aneh di antara buku-buku, miliaran buku nyang geupeugöt, nyang ituléh lé ureueng macam dum, tapi na saboh buku nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Ya, ni. Nyang meujuta buku na buku mulia Al-Qur'an. Alèh nyan teungku na bahasa tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Meuploh juta tutoe nyang iteubiet teungku, sikrek tutoe nyang paleng mulia lam donya, yaitu la ilaha illallah, nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang teumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syuru. Dalam saboh hadis geutamah, "Bi ghairi hisab." Hana geupeuriksa sapeue nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Sidroe ureueng meunyoe meukeureuh watèe maté geuh nyan, watèe keuneuk habéh umu, "La ilaha illallah." Saban lagèe ureueng bloe moto mewah nggoe. Remote ka na bak jaroe. Krup tateugon remote, hie teuha pintoe, pluk tinggai tamong. Hana payah lé buka pintoe. Meunyoe meunan ureueng teuh keuneuk habéh umu, "La ilaha illallah," pluk meuteugon remote, hie teuha pintoe syeuruga, pluk tamong syuru. Nya, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Nya, keu nyan mi, nan deungoe? Puta lôn peugah. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyoe udeb lagèe nyoe, nyoe bak taduek-duek lagèe nyoe mandum jeuet takheun, "La ilaha illallah." Tapi watèe maté, meusoe-soe meuteumeung kheun, "La ilaha illallah." Meusoe-soe, ureueng geupiléh Tuhan. Meukaleueng rupanya. La ilaha illallah nyan meutheun, gu. Hanjeuet takheun meutheun. Ngon peue meutheun? Nyan, na lhèe macam meutheun han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang peurtama, meutheun hanjeuet takheun la ilaha illallah gara-gara durhaka. Ngon soe durhaka? Durhaka ngon ma ngon yah teuh, ngon ureueng chik teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ureueng chik padum droe? Ureueng chik tanyong padum droe? Dua, mulai jameun ka hana carông-carông nyoe. Pané dua ureueng chik tanyoe. Ureueng chik nyoe, ureueng chik droe teuh hana taturi. Nam droe ureueng chik tanyoe lam donya. Toh ureueng chik tanyoe lam donya nam droe cit kalon. Ureueng chik nyang peulahé geutanyoe u donya phon ma teuh. Nyan seucara adat gobnyan tukang peulahé, sidroe. Nyang keudua, ayah geutanyoe kan peunyeubab gobnyan na geutanyoe lé. Seucara lahé, meusi mak geutanyoe bèk geumeukawen ngon ayah tanyoe. Meusi bèk hana meukawen-kawen, ék lahé teuh. Han, keucuali nyang meukawen-kawen nyang idol lop meunan, ha, doh. Hasil loading meunan lahé keudroe. Tapi kan peunyeubab, meunyoe meunan ureueng chik teuh ka dua. Ci neueu lom. Toh lom ureueng chik tanyoe. Ureueng chik nyang bi aneuk keu geutanyoe. Di kamoe agam geubi inong, nyang inong geubi keu kamoe, aneuk geuh nyang laén inong. Idroeneuh nyang inong geubi kamoe agam keu droeneuh. Nah, soe tukang bi? Mak tuan. Nyan mak tuan tanyoe ci neukalon, lheueh tameunikah ngon aneuk geuh, nyan mak tuan kon jeuet keu mak tanyoe kan? Lheueh tameunikah meusi ka lheueh tameuseutuboh ngon aneuk, nyan mak tuan nyan ka han bateue lé seumayang kan? Meusi mak tuan nyoe reubah bak mon, puam reubah, tanyoe ka lheueh tatui seumayang. Tamat ju mak tuan teuh ék bateue seumayang. Han bateue. Pakon ureueng chik nyan. Meusi teukeudi tacre aneuk-aneuk geududoe teungku nyang ngon mak tuan jeuet meukawen lom. Ha. Nyang gura meunoe lom, gobnyan pih ka meuninggai lakoe geuh. Gobnyan ka meuninggai lakoe, gobnyan ka janda. Itanyoe aneuk gobnyan, peurumoh tanyoe ka meuninggai. Ngon ka tinggai tanyoe dah. Itanyoe ka tinggai hana lé peurumoh teuh. Gobnyan pih ka tinggai hana lé lakoe geuh. Jeuet kheun bak mak tuan, "Hai mak, droeneuh pih tan lakoe, ilôn tan peurumoh, peue taduek keudeh dua teuh." Jeuet, sampai kiamat han jeuet nyoe kan? Meunyoe meunan pakon han jeuet lé meukawen, seubab nyan seubot ureueng nyan beutingat keu mak tuan. I mak tuan geutanyoe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun kok hék saban lagèe geutanyoe geupeulahé lé ma teuh. Geupeurayeuk, geubi macam-macam, geujok bak peundidikan agama, geujok bak sikula. Abéh gura uroe jih watèe yoh gadih-gadih yoh galai meukawen tanyoe, ôk i keuriting lagèe Indomie maté kompor. Teuh dudoe geujak peutupat, geujak pasoe bak listrik, ka tupat ôk ka lagèe taloe listrik. Ahli nyan barokon kulét itam kléng, teuh dudoe abéh skincare 18 boh tông. Igoe barokon kengkeueng geujak pakèk kawat teungku. Ka gèt igoe-igoe, teuh ka tari dumpeue ka lagak, ka jeuet keu perawat, teuh ka jeuet keu suster, ka jeuet keu dokto, ka jeuet nyoe, ka jeuet jéh, tabeudôh tanyoe cruk tameukawen. Watèe tameukawen taba jeulamé 10 mayam, ka geujok keu geutanyoe. Aneuk geuh geujok keu tanyoe. 10 mayam, meunyoe uroe nyoe 10 mayam, nyoe takali simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta, 30 juta tajok péng geujok aneuk keu tanyoe. Untông mak tuan tanyoe hana geupeugah meunoe, "Jeuet, jeuet, teungku, jeuet, jeuet. Meunyoe neumeukawen ngon ingat lôn, jeuet. Hana payah teungku ba jeulamé, teungku bayeue sagai ata nyang ka lôn peuhabéh keu jih jameun. Bèk lé teungku lôn peutreun bacut. Pampers jih habéh meureutoh boh jameun." Tak teuga itong iek jih awai teungku. Nyoe pampers teungku. Nyang neukali keudroe dua ribèe teungoh saboh pampers. Ahli nyan dot teungku, nyan nyang cukôp patat teungku, awai jikab-kab dot sabe putôh dot. Yong-yong lôn bloe nyang kong putôh. Nyan, dot 15 boh habéh. Skincare teungku, nyang itam kulét jih lagèe lé speaker awai teungku. Ha, uroe nyoe barô lagak, habéh skincare, yum skincare 50 ribèe saboh. Nyan, nyoe dubnoe habéh skincare. Ahli nyan pulan lôn jok jih bak SD 6 thon, bak SMP 3, ahli nyan tamah SMA 3, ijak kuliah 3 thon. Nyoe teungku bayeue nyoe mantong neucok jih sinyak lôn keudroe nyoe. Hai tabayeue teungku. Hai tabayeue payah tapeubloe samalanga nyoe teungku tacok jih. Nyan, kalau meunyoe meunan mak tuan teuh nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan pakon na peurumoh geutanyoe? Gara-gara na yah tuan. Ka nyan? Ah, meunyoe meunan nyan pih ureueng chik teuh, maka durhaka keu ma teuh saban durhaka keu mak tuan ngon yah tuan saban ngon durhaka ngon ureueng chik teuh, ureueng chik teuh nyan. Itanyoe kan uroe nyoe ngon mak tuan ngon yah tuan, oh, lagèe musôh rayeuk teungku. Teuh geuwoe yah tuan rak keue, tanyoe rak likot teubiet. Teuh tamong meulintèe rak keue yah tuan cruh likot lé teubiet, ka iwoe reman kèe. Beugöt ngon yah tuan, beugöt ngon mak tuan. Ka, padum ka ureueng chik teuh? Peuet, meunyoe meunan na ureueng chik dua teuk nyoe nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nyan pih cukôp bahaya durhaka. Soe teungku? Ureueng nyang peuleumah Tuhan, nyang peuturi Tuhan, nyang peuturi Nabi keu geutanyoe, nyang jok agama. Soe? Gurèe. Nyan, meunyoe meunan gurèe nyan maksud lakoe binoe bandua ureueng chik teuh. Leubeh bahaya durhaka keu gurèe daripada ureueng jih peuet keunoe. Maka ureueng han item beureukat ileumèe gara-gara durhaka keu gurèe. Itanyoe lakèe nyoe lawét nyoe lakèe meu'ah ku. Droeneuh ureueng beuet mandum i Samalanga lôn teupeue. Na ureueng watèe geubeuet, Meunyoe meureumpok gurèe meunoe cara geucom jaroe, keunan kalon. Ha, com bajèe droe. Balek-balek. Peuet goe balek-balek. Cugom bak teuôt, com. Com bak teuôt. Tatanyong soe nyan, nyang gurèe lôn, gurèe beungoh watèe beuet mahli jameun. Ha, gurèe beungoh watèe beuet mahli, peuet goe balek-balek, com jaroe. Tapi gurèe nyang peubeuet alif ba ta tha na teuingat di gampông. Gara-gara gobnyan jeuet takheun mahli uroe nyoe. Gara-gara gobnyan jeuet tabeuet nyang na macam dum kitab. Gara-gara ureueng nyang peubeuet alif ba, nyang peubeuet mata di jameun. Nyoe nyang jareueng. Watèe meureumpok guru alif ba kheun, beukah gurèe lôn awai. Beukah ikheun. Biasa beukah barang hana pakèk lé ngu. Mantong peugah nyan kai peugah keu pot bungong, nyan beukah kanot bu lôn awai, kai peugah keu pot bungong, na pakèk lom? Hana. Nyan beukah moto lôn jameun, kai pakèk lé gob. Meupeurumoh teuh lakèe meu'ah jih takheun beukah. Kai meukawen laén takheun, nyan beukah peurumoh lôn awai. Beukah, tapi gurèe hana ceurita beukah. Na ureueng nyang teubiet su lam geupeugah, meuploh-ploh gurèe ka kubeuet, nyoe barô beutôi gurèe. Nyoe barô beutôi, nyang gurèe meuteumong dudoe, gurèe sisat lom geutak geulet ma geuh. Gurèe awai nyang seumeubeuet jameun nyang peurunoe alif ba cara seumayang jih kon gurèe. Nyan keuh model-model nyan durhaka ngon gurèe nyang keujeuet hana beureukat ileumèe. Dubna le ureueng beuet di Mudi, dubna le ureueng beuet bak Waled Nu, dubna le ureueng beuet bak Darussalamah, macam nyang pat Yarongan Tanjongan. Sangkira jeuet pakèk mandum ureueng nyan nunggu, han lôt Dayak, han lôt Aceh nyoe tapeugah Dayak. Ya kan? Padum droe ureueng di Mudi nunggu. Na ureueng 15, 5 ribèe tapeugah, tapeugah 5 ribèe jeuet keu bèk takheun le. 5 ribèe droe iteubiet awaknyan ipeugah dayah 5 ribèe boh, padahai peudong di Aceh lam laôt payah tapeudong dayah. Nyan barô iteubiet Mudi, galom iteubiet bak Abu Kuta Krueng. Galom iteubiet ipat di Ulèe Titi, galom di Seulimum. Nampak keuneuk peudong dayah inoe di Aceh muka ateueh gunong lam awan tapeudong. Tapi teunyata uroe nyoe na nyang ka glah tujoh abéh glah bak ibeuet. I dayah teudaeu abéh glah, ukeue hana lé glah, ka idua teurak, ka iwèk-wèk aki keudroe. Iwoe u gampông keu juri main bola ipakèk. Hana doa gurèe. Hana doa gurèe, nyan keuh nyan durhaka. Peulom doa durhaka ngon ureueng. Lôn peugah bak droeneuh saboh, neueu meukaleueng han jeuet keu la ilaha illallah gara-gara durhaka ngon ureueng chik. Ha, ka seuring tadeungoe ceurita Alakamah keunan kan? Alakamah sidroe aneuk muda ganteng, saleh lom. Bak saboh uroe Alakamah geukalon sidroe ureueng inong kôb tari, tari that ureueng inong nyan. Rupanya reuncana geuneuk meukawen, geuwoe jak peugah bak mak geuh, "Mak ka tuha." "Mak, nyoe pat nyak. Ilôn reuncana keuneuk meukawen, Mak." "Ngon soe, neuk?" "Ngon sinong jih, Mak, ui, pat sinong jih." Geukalon lé mak geuh Alakamah. Watèe geukalon lé mak, mak Alakamah geukheun bak aneuk Alakamah, "Na lôn, Mak." "Bèk keunan, aneuk. Tari-tari sinong nyan, tapi adab hana göt. Akhlak hana göt sinong nyan, tari." Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng reugu bak tamita susah. Bak tamita uroe nyoe ureueng i luwa beu ureueng i dalam, nyan cukôp hék. Sabab manusia nyoe na padum macam geupeugah lé ulama sufi, ci neukalon. Manusia nyoe na nyang i luwa manusia, artinya casing manusia, i dalam malaikat. I dalam malaikat. I luwa manusia, i dalam manusia. I luwa manusia, i dalam binatang. I luwa manusia, i dalam jin. Maka tanyoe na takheun keu ureueng meunoe takheun, "Oman, Teungku, cukôp göt akai, Teungku, hantom ku-eu ureueng lagèe nyan, Teungku. Cukôp göt, lagèe malaikat, Teungku." Sampai na istilah bahasa ureueng, "Dia adalah malaikat bagiku." Nya, rupanya i luwa manusia, i dalam akai, akai malaikat göt that. Maka na ureueng kheun raja manusia, hantom ku-eu manusia meunan, nya kan? Saboh. Nyang keudua, na manusia i luwa manusia, i dalam manusia. Nyoe ka göt. Memang göt that jih, Teungku. Nyan biet-biet manusia. Kok göt ureueng, Teungku, ngon jih? Ha, göt. Nyang i luwa manusia, dalam manusia. Tapi na nyang i luwa manusia, i dalam binatang. Maka troh iteubiet su, "Lagèe binatang kah? Lagèe binatang kah? Hantom ku-eu kah lagèe nyan? Dum ma droe, yah droe geukheun lagèe nyan. Binatang kah? Binatang," geukheun. Padahai aneuk miet ureueng, ureueng. I luwa ureueng, rupanya casing laén, Teungku. I luwa Motorola, i dalam moto mu'ue. I luwa Nokia, i dalam anco, rupanya Rohingya i dalam. Na nyang awai, nyang gawat lom, i luwa manusia, i dalam jin. Maka geukheun lé sidroe ureuëng, "Lagée jin kah, cit jin paléh kah." Rupanya i luwa manusia, i dalam jin. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bék an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Tapeuriksa bulée keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat kumuto, rupanya operasi. Teuta-eu mata biru lagée miong, rupanya i dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe ka meujungkat lagée Nmax sanget, rupanya operasi. Beu nyang leugat manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé mak Alaqamah, "Bék nyan ka meukawen neuneuk. Hana gét akhlak." Tapi Alaqamah han geupatéh, dudoe geumeukawen lé Alaqamah. Watée lheueh meukawen, dalam situasi bulan madu, Alaqamah sakét geupeugah lé Allah. Watée sakét Alaqamah meupancot-pancot ateueh teumpat éh. Rupanya beudôh ureuëng jak peuratéb, han jeuet meuratéb Alaqamah. Sampoe jak kalon Nabi. Watée geujak Nabi keunan geupeuratéb lé Nabi, Nabi peuratéb han jeuet. Geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alaqamah, "Peue na salah Alaqamah, peue hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alaqamah, "Alaqamah seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb." Nyan ban geuseumayang, seumayang sunat hana tinggai-tinggai lé. Peue hana puasa Alaqamah, puasa-puasa sunat ka jeuet keu puasa wajéb. Teududoe tanyong, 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 panyang, panyang, panyang. Geutanyong lé Nabi, "Alaqamah mantong ureuëng syik geuh?" "Mantong, ya Rasul." "Pat, mak geuh mantong sidroe teuk. Meunyoe manyang jak tueng mak Alaqamah." Geupeurintah sahabat jak tueng mak Alaqamah. Watée jak tueng geukheun lé mak Alaqamah, "Jangankan kujak, maté jih han kujak, maté lôn bék jak." Nyan dub beungéh geuh keu aneuk. Sehingga woe sahabat jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe jawaban mak Alaqamah." Sampoe dudoe geuyue jak han tem jak. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Beudôh beuôt mak Alaqamah, angkot ba keunoe." Rupanya iba mak Alaqamah keunan, troh keunan geuyue peumeu'ah, han geupeumeu'ah mak Alaqamah, sakét até geuh. Sehingga geuyue peudeb kayée, geuyue cok kayée, geuyue peudeb apui. Geupeuhu apui, geuneuk cok Alaqamah, geuneuk tiek lam apui. Nyan keuh watée nyan barô geuklik mak Alaqamah, kri geuklik. Geutanyong bak Nabi, "Keupeue neutot aneuk lôn, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot di akhirat, leubeh gét lôn tot i donya. Meunyoe hana neupeumeu'ah jih lôn tot." Geuseuôt lé mak Alaqamah, "Lôn peumeu'ah, ya Rasulullah." "Biet neupeumeu'ah?" "Biet-biet lôn peumeu'ah kareuna jih aneuk lôn." Nyan keuh watée nyan barô teutiek Alaqamah, barô geupeuratéb lé Nabi. Rupanya barô jeuet meuucab dua kalimah, meunyoe meunan peurtama, han jeuet meuucab gara-gara durhaka keupada ureuëng syik. Saboh, nyan han jeuet kheun la ilaha illallah. Nyang keudua, meuupat. Ureuëng meuupat pih han jeuet kheun la ilaha illallah. Peulom lawét nyoe neukalon meuupat. Jameun di Panté Reng nyoe teuh meuupat dua geusagai. Hana ramé-ramé meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah. Hai contoh. Ha. Kak Ni teungoh geumita gutée Kak Mah. Nyang keu teungoh jurut-jurut bak gutée. Au! Masoe. Apakku geuh. Hai, aneuk mirah mantong Kak Mah. Oh, alah, alah, alah. Dia dudoe teungoh-teungoh nyan, teungoh nyan. Au! Allah, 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 Allah. Allah Kak Mah, oh, mai, mai. Ha, meunyoe na mai, keu na ayah. Ha, nyan meusaboh rombongan na. Pokok jih ban saboh kaka na i dalam. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan ka ureuëng awai. Teugeuteumeung gutée lam bak lam ulée aneuk miet geukheun, "Asai ipo i dayah, ha, asai i dayah ipo." Sang-sang teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue asai i dayah. Meunyoe gata nyoe cit gata i dayah ipo keunoe. Ha, sang-sang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah, beutôi Kak Mah hana kujak. Aneuk ku sakét. Kok hayeue beuet baroe ngon Abati. Kuta inong Pak Geuchik. Angkai inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Keuchik siat-at geugaroe ulèe Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, nyan keuh péng desa. Padahai peurumoh Pak Keuchik pusaka geupeubloe tanoh Pak Kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Keuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju nyang keudua geutanyoe. Ya, neueu meupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Ya, peuhèk cok tarikat ukura. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh rasa sakét ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, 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 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakèe meu'ah dosa, ci neumiké nyan. Saban lagèe upat keu kamoe teungku dakwah. Ikheun peue nyang teutuhuri. Lagèe ikheun keu lôn bak TikTok ikheun. Ilôn hana TikTok, kupeue ikheun man. Meukueu that. Ha, nyang lagèe nyoe ipeuék api, ha, tagoe. Watèe ituléh nyang keu keunan. Oh, meunyoe laén dawa, dawa keudroe na. Urusan ku teuma ilôn, meunyoe ikheun keu lôn, entah maté jih pat nyang lakèe meu'ah, bak kèe cit ka han kupeumeu'ah awai ka. Kulakèe meu'ah, kupat ka lakèe meu'ah bak TikTok, ilôn hana TikTok, peue ka lakèe meu'ah, ka kheun keu lôn, keupeue ka lakèe meu'ah bak TikTok. Makiban cara teungku nyang ka lheueh kukheun keudroe, jak bak lôn keudroe tuan lam cut lé lakèe meu'ah. U rumoh jak. Nyan pih meunyoe kupeumeu'ah, kadang kulakèe trok 20 juta hom keuh. Teuka ikèe han kupeumeu'ah, ikèe teungku nyang hana kulakèe meu'ah, han ka lakèe meu'ah tan keuh. Kapreh singoh akhirat ka teucat lôn han kumeureumpok ka. Beucong ku han kumeureumpok. Kon peureulèe ngon kah kuat meurumpok, kuat meurumpok ngon ureueng laén. Nyan beugöt-göt nyang kheun keu gob. Nyan lewat media sosial meuribèe teuntang upat. Nyan watèe maté singoh nyan keuh nyan peunyeubab han teumeukheun la ilaha illallah. Sipeue teuk. Abéh nyoe tawoe, ilôn teupeue droeneuh ka meukara. Hai. Peunyeubab han jeuet takheun la ilaha illallah watèe maté gara-gara pajoh hareuem. Pajoh makanan hareuem. Ijih watèe kheun pajoh makanan hareuem, teubayang geutanyoe uroe nyoe ata hareuem, bui, asèe, minuman keras, keu nyan teubayang kan? Korupsi keu nyan. Nyan teubayang hareuem. Itu memang harta hakikat hareuem si bui. Tapi na nyang hareuem dudoe nyang hana tateupeue paki nyan, hana ileumèe teuh dosa teuh. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, eungkôt lam laôt nyan haleue peue hareuem? Haleue. Tapi eungkôt lam laôt nyan jeuet keu hareuem meunyoe hana teudoa. Geubeudôh lakoe neuh geukawén eungkôt, lheueh geukawén eungkôt geupuwoe rumoh haleue, geupeusieng lé peurumoh haleue, watèe geutagun watèe pajoh ka hareuem. Rata jalan jeuet keu hareuem, rupanya salah cara peusuci eungkôt. Watèe salah cara peusuci, rupanya ka pajoh na najis, masa bak rumoh pajoh hareuem. Ya, nyang ya teuh modal nyan. Gara-gara hana beuet. Lakoe droeneuh geujak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé haleue, geukoh padé haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Rupanya geucok péng haleue, geubloe bajèe keu peurumoh saboh haleue, geupuwoe u rumoh haleue, isok lé peurumoh hareuem. Kok bisa hareuem geubajèe teungku? Rupanya lheueh geubloe bajèe hana geubloe sapai. Bajèe puntông sapai geubloe. Geusok lé peurumoh meugeuwét-wét di luwa rumoh ngon bajèe puntông sapai. Teuhah aurat, hareuem peue haleue? Hareuem sok bajèe nyan. Nyan, nyoe ata lagèe nyoe nyang yo teuh. Ya, maka peunyeubab pajoh hareuem han jeuet keu la ilaha illallah. Ci neueu beuet lôn peugah ceurita saboh. Sidroe aneuk miet muda teungku jameun ka meuninggai yah jih ka rayeuk. Na mak, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak, kon lôn jak jak keudeh u glé mak. Peubuet nyak u glé, lôn jak mita guha saboh, lôn keumeung duek lam guha, lôn keumeung ibadat." Geuseuôt lé mak, "Keupeue lam glé keudeh keu ibadat nyak, pakon hai rumoh? Meunyoe i rumoh mak hai, lôn takot peungaroh lôn uroe nyoe mak, meunyoe basa tanyoe wifi ni tu lôn han paih lôn ibadat hai tem khusyuk mak. Neupeuidin keudeh lôn jak mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe lagèe nyan kapeugah nyak, ka keujeuet." Beudôh aneuk nyan nyoe basa tanyoe cok breueh-breueh, beudôh jak keudeh lam guha keudeh, ék lam glé, meurumpok guha, lôb lam guha. Ibadat. 40 thon jiibadat lam guha, han item khusyuk. 40 thon. Ureueng han item khusyuk, han imi meutuwah, ci neueu beuh. Meusti tameuratéb kan? La ilaha illallah. Nyan bak babah, nyang khudroi bikheun lé até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Allah. Keu nyoe mi kan? Ya kan? Tapi ci neueu teuh ureueng tem meuratéb teuh nyan. Itanyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah, la," mata keureuling meuseuboi nyan. "La ilaha," lewat honda gob, "La ilaha," pui teuga that balak honda, "La ilaha," mata keudeh. Na ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Hana, i kamoe agam la ilaha illallah teungoh ibuet dalam ie. Nyan mata teuh dalam ie. Keunoe blah dua boh teuh keunoe, keunoe. La ilaha, kueh gohlom na. La ilaha, kering telepon. Baik leh, oh, teungoh Samadiyah nyang geuteumé balah WA keuh. Pajan la ma'bud bihaq illallah. Nyan bak meuratéb han item khusyuk. Seumayang, ureueng seumayang han item khusyuk, beucukôp hék teuh lom. Na ureueng niet han itamong lam seumayang. Teungoh seumayang, Allah, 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 oh, ka lagèe sinto seumeuplah bak u. Padahai kon beu sagai. Kasat tak rat tak sahaja takheun. Kabeh kana ka, bak takheun sahaja ka kasat ilèe kan? Ai nyan tak rat, ceukat peureulèe meunyoe peureulèe, meunyoe sunat peugah tu. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Peureulèe takheun. Sahaja ulôn seumayang peureulèe. Ai nyan ta'yin, tentukan watèe. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Kabeh urusan. Hai hana takheun lhèe rakaat, teungku, ka hana mugreb nyang peuet rakaat droeneuh. Ha, sahaja ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar, kabeh urusan. Tapi na ureueng hai lom-lom ni. Allah. Itanyoe ka akbar, gaya macam, Arab tatulak dia, dia, sampai. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon ka. Hai tem kucungok. Iwoe rumoh jak peugah bak mak. Mak, nyang pat nyak. Ka 40 thon mak, hai tem kucungok seumayang mak, hai tem kucungok ibadat lôn. Pakon lé mak? Beutôi lé mak, ipeue pakon lôn pih lagèe kah? Peue mak na neubi makanan hareuem keu lôn mak? Nyan keuh barô teuklik mak. Alah, aneuk meutuwah bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk. Nyang na kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang aneuk meutuwah, ngon basa tanyoe kujak tumpah lam blang aneuk, watèe ujeuen irah lé ujeuen aneuk meutuwah, watèe uroe su'um meugudum-gudum aneuk meutuwah. Honda teubiet asap adak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet asap. Kadang ayah mak na geubi ata hareuem keu lôn, ayah kah jameun aneuk meutuwah saboh profesi ngon lôn. Ilôn seumula gobnyan ceumacah likot. Man peue cit mak ingat-ingat peue na neubi ata hareuem keu lôn ilèe. Kadang na salah bi. Geubeudôh mak meugeutumpang teuk ulèe. Watèe geutumpang ulèe lé mak, barô tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah, geupèh pha alah aneuk, rupanya tinggai geuh. Pakon tinggai geuh? Rupanya na salah dalam udép geuh sigoe. Sigoe salah, geujeuet bagaih tinggai geuh. Itanyoe tatawoe rumoh tatumpang ulèe, meugrong-grong teungeut, hana tinggai. Pakon hana tinggai? Salah mandum, peue taingat mah. Itanyoe mulai icéh bak ma teuh salah, sampoe rab maté mantong salah. Rupanya gobnyan tinggai geuh, alah, aneuk meutuwah ka tinggai, ku aneuk meutuwah. Peue mak, na salah, ku aneuk. Lôn tukang magun lam gampông nyoe aneuk, ithèe lôn magun. Pat-pat nyang na ureueng khauri lôn, jak tueng yue bak lôn yue magun. Ithèe aneuk meutuwah saban lagèe ithèe pat meureudu adèe ka na. Padahai ramé cit ureueng laén ma adèe na. Adèe Kak La na cit, Kak Mah na ngon ma adèe, tapi ata Kak Nah geuthat ithèe. Beda ata Kak Nah ngon ata gob. Ipeugah lé awaknyan teubai ata Kak Nah. Hai adèe, adèe, bèk ho laén deungon. Aneuk lôn tukang magun lam gampông, ithèe aneuk ata lôn magun. Rata rupanya bak saboh uroe aneuk meutuwah lôn jak nyan bak rumoh ureueng jéh aneuk. Watèe lôn jak bak rumoh ureueng kaya jih bak ujong gampông jih. Watèe lôn magun aneuk teungoh lôn cawoe kuah. Nyan bak geucawoe kuah. Keu na nyang panyang geu nyan. Nyang panyang geu ngon teumot kuah peue geuboh na. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Geucok kuah nyang geucok aweuek geucawoe. Bak geucawoe-cawoe kuah geurasa. Rupanya bak geurasa nyan teuôt ata bak ujong aweuek nyang kuah bak ujong aweuek teuôt. Seudangkan gobnyan ipupah. Aneuk eu, nyan ata gob lôn jieb nyan, nyang keu nyan teuingat lôn aneuk, hana kulakée idin. Hana lôn lakée idin aneuk meutuwah, berarti nyang keu nyan dalam udeb ku sigoe. Ikheun lé aneuk, "Hai mak, neubeudôh neujak lakée idin keudeh." Gét. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Watée geujak ureueng inong nyan trok bak rumoh nyan geubri saleuem, "Assalamualaikum." Geusoe lé ureueng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn nyang jak bak nyang magun bak droeneuh jameun. Nyang magun watée neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn." Geusoe lé ureueng po rumoh, "Ya, ka teuingat lôn, tapi lakée meu'ah, nyoe hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, hai meunyoe kon nyan peue cit, nyang keu lôn jak bak droeneuh nyoe, watée lôn uroe jéh lôn magun bak droeneuh teungoh lôn cawoe kuah, na lôn rasa bak ujong aweuek. Rupanya teuôt lôn ata bak ujong aweuek nyan, hana lôn lakée idin bak droeneuh. Efek, 40 thon aneuk lôn jiibadat hana khusyuk. Lôn hai tem khusyuk. Gara-gara lôn jieb kuah droeneuh bak ujong aweuek nyan hana lôn lakée idin. Maka lôn jak keunoe uroe nyoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin kuah nyang bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém raya that?" Geutu'oh lé ureueng po rumoh, "Kiban han teukhém lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakée idin." Watée khauri nyan ilôn aweuek imong boh hana kutuho. Beulangong tanoh pih tan meupat, seuseulungkée ipuwoe lé awaknyan. Maka neupeuidin, ka kupeuidin meunyoe nyan neujak woe ju keudeh neupeugah bak awak cok aweuek neupeugisa lom. That teuingat lôn keu aweuek nyan saboh gét-gét keudeh lôn tarah ngon lagak. Nyan neukalon geuwoe rumoh rupanya geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk. Rupanya beudôh aneuk jak gisa lam guha lom ibadat. Peuet malam, peuet uroe jiibadat. Nyan keuh barô meuhi khusyuk. Iwoe aneuk jak peugah bak mak, "Mak eu, ata peuet malam nyoe beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya hai tem khusyuk gara-gara hana ikhlaih, ata gob rupanya rhom pajoh." Aneuk eu mia. Igobnyan bak ukuah bak ujong aweuek geupajoh. Paki tanyoe mi meutuah di panté reng. Meutai khauri bak gob, kamoe agam, meutai khauri ureueng meukawen pesta, leumo likot ideh teungoh cayeng, kheun sidroe, "Peugah mi, biôh, peugah mi." Nam awak ceumayeng, 2 kilo hana meuho si. Nyang peugah mi, nyang jih inoe kudeh, watée iliek peugah. Ka habéh peusi gob 2 kilo. Nyan hana lakée idin, rak pageue lingkeue jak. Nyan kamoe agam, droeneuh nyang inong pih teumon nyan. Ureueng po rumoh lalée lam rumoh, itanyoe lakée lalée likot rumoh. Ka boh si kaméng aju nyang saboh rantang. Ayah sakét, hai pajoh sapeue ka 3 minggu, kadang ék geubun teuk kiban ék ata cue. Boh iték masén ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe, isi gli. Sak nyoe ban troh iwoe, ka boh ju nam boh, boh iték masén, boh manok ka jampu dalam lhée boh. Mihun ka balot lam plastik. Keurupuk muling bék oh. Ha, si manok ka boh meulapan krek. Bu dua boh rantang, ukuran nyang ka ateueh di meja, saboh meja ata geucok bak gob. Nah, nyan watée woe lingkeue pageue lom rot likot hana woe rot keue. Itanyong lé gob, "Ho neujak nyan, kuak puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom, na rencana gisa lom jak cok ata gob." Meutreue paléh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inoe, ureueng langét. Insya Allah, alhamdulillah, tanyoe panté ring saban ngon ureueng langét nyan. Meunyoe meunan pajoh ata gob hana lakée idin paki, nyan beugét-gét nyan keu pajoh hareuem. Maka doa han geutueng itu ah. Di pejabat-pejabat, oknum pejabat pajoh korupsi, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Dan meudoa mubat lom karena that raya pruet keu, "Ya Allah, beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, meugeumumat anjeuk lé. Aneuk lôn beuseulamat iman, beusaleh-salehah, meujak umrah keu donya sigoe teuk." Al-Fatihah. Eh, malaikat, lam pruet puta, Pak. Nyoe lam pruet péng desa. Lam pruet péng meuseujid, lam pruet péng aneuk yatim, péng fakir miskin, geuseuôt malaikat, kutrom meujungkak aki u langét. Pruet ubé raya dalam korupsi, meudoa beuseulamat iman. Seuôt lé ureuëng nyoe, "Oh, bék meunan Teungku, Teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet dum." Oh, beda, beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, tabela lah Teungku-teungku bacut. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh korupsi, teutap han geuteurimong tu. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tuwöng? Peureulée, ya Allah, "Fahsin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Pusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Nyan barô. Nyang keujeuet meukahleueng ngon makanan hareuem, hanjeuet keu la ilaha illallah teuh maté. Teuh keuneuk maté babah teuhah. Mata teubli. Beudôh Teungku Imum peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Kutho Teungku Imum, "Peue ôk ma kah ôk?" Nyoe kupeugah ôk bak kah, sabé kalawan lôn. Nyoe uroe nyoe bék kalawan ku tiga. Ka kheun lagée nyan ju ngat bahagia udeb keuh, ka syamé kalon kée. Ka kheun la ilaha illallah. Ijak mata that. Oh. Beutôi ureuëng imum. Oh, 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 oh. Jadi maté bah. Ilong unda-unda gok pakai, oh. Rupanya meukaleueng la ilaha illallah karena makanan hareuem, mupat dan durhaka keu ureuëng syik, durhaka keu gurée ka. Meunyoe meunan la ilaha illallah nyoe nyang paleng mulia lam donya. Ka nyang terakhir. Donya hina geupeugah lé Allah, na makhluk muli soe? Nabi Muhammad. Nyan keuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi geutanyoe ka geupeurayeuk lé Tuhan. Watée geupeurayeuk uroe lahé, geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuk lah uroe lahé na, geupeumulia uroe lahé na. Rupanya tanyoe meunyoe takonek bak barang mulia, barang-barang nyan mulia. Ya kan? Meusi nyoe HP lawét nyoe kon na wifi nyoe, na wifi dalam. Siap ipeudeb wifi. Nyan meunyoe takonek, artinya HP-HP tanyoe pih beuna wifi, ka sabe-sabe na wifi takonek kan? Igob ipeudeb hotspot siap. Itanyoe HP, HP tet-tet jameun. HP nyang kana nyang game uleue plueng-plueng lam puta-puta. Ha, nyan hana peue takonek bak gob. Meunyoe meunan, meunan geupeugah lé Tuhan. Ci neueu geuh bah? Asai ka barang mulia takonek bak barang nyan, tanyoe-tanyoe mulia. Teuôt teuk, nan deungoe mi. Ha, keunoe neueu. Nyoe ka mangat dakwah, aneuk miet ka biak woe. Aneuk miet cit karu keudroe. Ilong limong jeuet tinggai ni. Meunyoe limong tinggai, kumat jaroe kuak woe. Ci deungoe. Hai, na tom neueu ureuëng meunoe icôm jaroe lé gob. Icôm kan? Icôm ibalek-balek. Icôm ibalek-balek. Na tom neueu ureuëng nyan. Tho. Meusti tajak keunan Abu Mudi, Walid Nu. Ha, kan? Ha, Abu Narungan, Abu Kuta Krueng. Ka meunan icôm-icôm jaroe lé gob, ibalek-balek nyan kan? Na peureulée tanyoe beuicôm jaroe lagée nyan? Peureulée, meunyoe peureulée kan? Hana payah tabeuet deh. Hana payah beuet, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Teugeujak Abu Kuta Krueng, siap geujak Abu Kuta Krueng. Jak ju butong Abu Kuta Krueng. Ah, cok ju jaroe Abu Kuta Krueng, siap. Nyang meunoe cok jaroe Abu Kuta Krueng, nyan. Pulop jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, teuntée jaroe Abu kon ka lam geutiek tanyoe. Ah, tamat ju meunoe. Ha, ho nyang geujak Abu, siap. Nyan bék peuleueh-peuleueh. Teuja ureuëng laén nunggu ka kai teugom Abu, siap iteugom Abu. Ha, geujok jaroe Abu, icôm ju jaroe Abu. Ibalek-balek jaroe Abu, peuet goe, lhée goe, ibalek-balek icôm. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai teujok jaroe tanyoe. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe kon na silap lam kawan. Ibalek-balek jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe. Ibalek jaroe tanyoe kan, tanyoe ta-eu kan, teuingat lam até kapreh dia nyan ciret, han teugeu kan. Ya kan? Ah, pakon icôm jaroe tanyoe? Karena rupanya ka tameungon ngon ureuëng muli, meunyoe meunan, meunan jih. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo? Hana. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo rhah beugleh adée beutho peugöt keulapék Quran. Geutanyong lé ureuëng, "Eh, jeuet Teungku, hai meunyoe suci pakon han jeuet?" Tacok kulét leumo tapeugah keu lapék Quran. Ineuk poh 3 malam, poh 4, poh 5 ureueng beuet Quran. Watèe ineuk beuet Quran, icok Quran, icok. Ban ka icom Quran, ka meucom kulét leu. Ha, nyoe pakon icom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adèe butho, ikat keu tambo, lhak meulasah. Poh 3:30 na ureueng poh. Geurubum, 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 ipèh tambo. Poh 3:30 malam. Tangkira jih ipeugah haba kulét leumo, tanyong bak ureueng poh, keupeue neupoh kèe poh 3:30. Beutôi lé ureueng poh, sawoe hai limpah. Man sawoe-sawoe keupeue neujak poh lom? Beutôi lé ureueng poh ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci meungon ngon kulét ngon Quran. Nyan, artinya tanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon. Nyang keujeuet ngon nyan na adab-adab meungon. Kon mandum jeuet tameungon. Hana manusia nyoe mandum jeuet tameungon ku. Maka na istilah aneuk inong lawét nyoe, "Alah ustaz, kita berkawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Beutôi deh, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Bèk nyang panyang bulèe kamoe ngon mawah hai, hai bu, hai bangai. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang tameungon bak keudè kupi, bayeue ié, ka abéh urusan u rumoh bèk pakat. Nyang meunan meungon. Neu-eu moto imeungon bak jalan. Nyang tronton taidong malam sabe-sabe tronton. Hai kan? Moto ba tiang listrik, sabe-sabe moto ba tiang listrik. Meunyoe Hiace, sabe-sabe Hiace. Meunyoe moto mewah, sabe-sabe moto mewah. Nyang keujeuet moto mewah ka han taidong lam kawan moto ba tiang listrik. Ai, turi ngon ni. Itanyoe uroe nyoe hana taturi tameungon. Nyang keujeuet dak bak media neumeungon ngon nyang nyoe ngon. Ci neukalon lôn kalon uroe nyoe bak TikTok. Lôn hana TikTok, kukalon bak TikTok ata gob ipeuleumah. Rupanya teungku sabe-sabe teungku geuh ka geumeudawa kitab na meusab ibeudôh. Sabe-sabe teungku geuh, nyang kon teungku sabe-sabe teungku, nyang teumeunak, nyang kon sabe-sabe teumeunak. Leukit teumeunak. Nyang inong uma meukalkalah lé teumeunak. Roh that makro ju meuklok lé that teumeunak. Nyan, kalau rupanya meungon meunan, na ngon nyang jeuet taba u rumoh, meusti teungku tameungon. Nyan, meunyoe na ngon teungku nyan ba u rumoh. Tapeugah u rumoh teungku neujak u rumoh hai tiga-tiga. Trok u rumoh tabi bu. Tabi khanduri, lheueh tabi khanduri, jieb ié, ié kan tapeugah bak teungku, "Teungku." Nyoe pat. Nyoe teungku deungoe tiga kan. Lôn keumeung install ulang seumayang lôn. Ya, istilah HP lôn keumeung install ulang tiga seumayang. Lôn keumeung kheun usalli daripada maghrib sampai suboh, sampai luhô asa keudeh. Na beutôi usalli lôn ku, ci teungku deungoe tiga. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman. Oh, ka beureh, ka beureh. Ha, ka abéh usalli mandum, ci teungku deungoe Fatihah lôn tiga. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Beutôi teungku, ka meuramah. Pakon teungku? Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, neubaca ngon sin. Meunyoe siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Droeneuh ngon sin neubaca ihdinas siratal mustaqim. Siratan lam kitab makna jih bieng. Tunjukilah keupiting nyang lurus. Droeneuh that treb kan tunyok-tunyok bieng bak Tuhan nyang teupat. Oh, ma meuramah seumayang. Aduh, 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 aduh. Ulang, ulang, ulang. Nyang ka payah install ulang. Hapus aplikasi nyang kana. Ihdinas sad, beumeuri sad. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas sirat. Ha, nyan ka beutôi, ka beutôi. Ka, beres. Ha, sambung ju. Aci duek antara dua sujud tiga. Aci teungku deungoe tiga. Gek. Rabbighfirli warhamni wajburni. Geutanyong teungku, lagèe nyan neukheun-kheun beureukat. Nyo, uma nyang ka salah lom. Pat salah teungku. Rabbighfirli warhamni wajburni. Watèe taboh makna Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Mai lôn kutakheun teungku, ikeu droe keu Rabbighfirli warhamni wajburni. Dubur nyan kubul dan dubur. Dubur nyan leubo. Berarti droe keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Droeneuh buet lakèe-lakèe leubo bak Tuhan, that treb ka buet nyan. Nyan laba tameungon ngon teungku. Ya, maka nyan ba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet ba u rumoh. Peurumoh teuh cukôp tari. Peurumoh kok lagak putéh lheueh peurumoh teuh, lagèe artis peurumoh. Itanyoe agam meuramah lagèe lé stiker hi teuh. Kiban sinong nyan pih item ngon tanyoe. Ha, ka harôh tameukawen. Ni peurumoh teuh cukôp tari nunggu. Nyan na meureumpok agam laén ngon teuh cukôp ganteng ureueng, raya panyang boh idong mancong putéh ureueng. Nyan bèk ba u rumoh nunggu. Meungon bak keudè kupi, bayeue kupi sagai ka abéh urusan. Ilakèe jak u rumoh, bèk kajak, hana lôn u rumoh peugah. Bèk ba-ba u rumoh. Ijih ganteng peurumoh tanyoe tari. Nyoe taba u rumoh, sering-sering jak u rumoh, ilakèe WA peurumoh teuh. Meuramah teuh. Itanyoe tajak u laôt, ideh talabôh pukat jih rumoh tanyoe ilabôh. Beureutoh pukat ureueng. Ah, abéh teutuasan geuhanyot. Ah, nyan bèk ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Nyan, meunyoe meunan, meunyoe ngon mulia, tameungon nyang ngon mulia, geutanyoe geupeumulia. Ah, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka watèe geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia uroe lahé na, nyan taperingati uroe lahé Nabi. Sebenarnya panyang cerita meunyoe tapeugah cerita lahé Nabi. Tapi tanpa terasa, hai mi, ci neukalon jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bagian Pantai Ring. Ah, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, tabeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم أهل بلد فلسطين يا كريم. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم الكافرين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bèk beudôh ilèe, bèk beudôh ilèe. Ya, tameuseulaweuet lhèe krèk, ya, makna baru na makna tapeugèt Maulud Nabi. صلى الله على النبي، صلى الله على رسول، صلى الله على طه محمد أفضل الرسل. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Beudôh ya woe, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana kumantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.